Tupange shughuli pitilo vingi. Nandi kumba vino. Sio kuliko. So kwani kawala ngene mtoto. Kwa paka mbele anukale madembe limundu. Ngani yo matanga. Ya. Jomba ne goto ko. Ndugu wangu. Sigumu shamba da. Shikamoo. Marhaba jambo. Mukutaka tukanga sana. Numu. Tiyo naye matanga yoni ndigwa. Ambili na wedoni hapa nangu nikuiga ni matano nikuida ku matanga. Witi nyamani jomba, witi nyamani. Daba padivani mangapi kuni? Wako ne utongo yako matanga upatikane matanga hapo. Wako ndipenda kulu wako widile. Kupenya ni widika ndikuiga ne nangu ku matanga. Mwa kutongo nangu tokoshinda mbude 50. Ha? Hata mkuiga ro kumodika baba 52. Mene wako mene unkudia valela. Hata njomba. Nangwela pishe matanga. Nayo shile kule. Mene wako mene wangu kudia valela. Daba padivani mangapi? Andipela kunogo ngandi wako widile. Kupela nja shinu mushupe upatikane ubalangane nangu kwida ngani kuiga nangu malangu mtandigalama ebangulu ya 50 meni tiwa hapo nangu juga samani mwenye ndiko kanji mwanda hapa hata mtidida nangu matangala bado tupisha meni ndikulanga ndikutama kama mwanda mene nangu somele kwa hata mene ndipaka ni na vamilanje na watamote tukutamwa Popote kambi wanaume natia nanga Tuogope zambi popote tunapasua anga Popote kambi wanaume natia nanga